ডিফুত উলহ মালহেৰে সম্পন্ন সাহিত্য, সংস্কৃতি আৰু সম্প্ৰীতি সমাৰোহ 2022 লোককৃষ্টি সমাৰোহত জিলা তথা ৰাজ্যৰ ভিন্ন প্ৰান্তৰ শিল্পী দলৰ যোগদান। নমাটি সমষ্টিৰ টেন আৰং খেলপথাৰ বিজেপিৰ বিশাল গণসভা, নৱনিৰ্মিত ভৱন তথা মিনি ষ্টেডিয়াম উন্মোচন, 20তকৈ অধিক লোক বিজেপিত যোগদান। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰাগজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া পাইছোঁ অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। ডিফু জয়সিং দলৈ প্ৰেক্ষাগৃহত 9 আৰু 10 এপ্ৰিলত দুদিনীয়া বিস্তৃত কাৰ্যসূচীৰে অনুষ্ঠিত সাহিত্য, সংস্কৃতি আৰু সম্প্ৰীতি সমাৰোহ 2022ৰ সফল সম্পন্ন। অসম সাহিত্য সভাৰ উদ্যোগত কাৰ্বি সাংস্কৃতিক সমাজ আৰু কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ সহযোগত অনুষ্ঠিত এই বৰ্ণিল অনুষ্ঠানটি দেওবাৰে অন্ত পৰে। 9 এপ্ৰিলৰ দিনা পুৱা অসম সাহিত্য সভাৰ পতাকা উত্তোলন, স্মৃতি তৰ্পণেৰে সাহিত্য, সংস্কৃতি আৰু সম্প্ৰীতি সমাৰোহ 2022ৰ দুদিনীয়া কাৰ্যসূচী শুভাৰম্ভণি হয়। সমাৰোহৰ দ্বিতীয় দিনা অৰ্থাৎ 10 এপ্ৰিলত বহুভাষিক কবি সন্মিলনী অনুষ্ঠানেৰে শুভাৰম্ভ হয়। কাব্য কমল বঁটা বিজয়ী বিশিষ্ট কবি চাৰিত হানছেৰ পৰিচালনাত অনুষ্ঠিত কবি সন্মিলনখনিত বিশিষ্ট অতিথি হিচাপে অংশ লয় প্ৰাগ নিউজ চেনেলৰ মুখ্য সম্পাদক প্ৰশান্ত ৰাজগুৰুৱে। পদ্মশ্ৰী ধনেশ্বৰ ইংতিয়ে শুভ উদ্বোধন কৰা এই বহুভাষিক কবি সন্মিলনীখনত অসম সাহিত্য সভাৰ সভাপতি কুলধৰ শইকীয়াও উপস্থিত থকাৰ লগতে অনুপ্ৰেৰণামূলক ভাষণ আগবঢ়াই উপস্থিত সকলো সাহিত্য সংস্কৃতি অনুৰাগীক অনুপ্ৰেৰণা দিয়ে। বহুভাষিক কবি সন্মিলনৰ পিছতেই অনুষ্ঠিত হয় ভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ বৰ্ণিল লোকনৃত্য। বাৰে ৰহণীয়া অসমৰ ভিন্ন সাংস্কৃতিক গোষ্ঠীয়ে পৰিৱেশন কৰা বৰ্ণিল লোকনৃত্যসমূহে সকলোৰে মন আকৃষ্ট কৰাৰ লগতে অসীম আনন্দ প্ৰদান কৰে। উল্লেখ্য, বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ কলা সংস্কৃতিৰে পৰিপূৰ্ণ পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙত অসম সাহিত্য সভা, কাৰ্বি সাংস্কৃতিক সমাজ আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ এই উদ্যোগ অতি প্ৰশংসনীয়। News desk report, KAT News. Karbi Anglong স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ সাধাৰণ নিৰ্বাচন যিমানে কাষ চাপি আহিছে, সিমানে অধিক তৎপৰ হৈছে শাসকীয় বিজেপি। পাৰ্বত্য জিলাৰ নমাটি সমষ্টিৰ টেন আৰং খেলপথাৰত অনুষ্ঠিত হয় বিশাল গণসভা। 20তকৈ অধিক কংগ্ৰেছৰ সমৰ্থক আনুষ্ঠানিক যোগদান বিজেপি তথা গেৰুৱা দলত। আগন্তুক নিৰ্বাচনৰ আগে আগে ৰাইজৰ আস্থাভাজন হ'বলৈ প্ৰয়াস কৰি বিগত 5 বছৰত গ্ৰহণ কৰা বিভিন্ন উন্নয়নমূলক কাম কাজৰ খৰতকীয়াকৈ সম্পন্ন কৰি শাসকীয় বিজেপিয়ে এটাৰ পিছত এটা উন্মোচন কৰি যোৱা পৰিলক্ষিত হৈছে। একেদৰে নমাটি পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অক্ৰেঙত ইতিমধ্যে সম্পন্ন হোৱা নৱনিৰ্মিত মিনি ষ্টেডিয়ামকে ধৰি কেইবাটাও নিৰ্মাণৰ শুভ উন্মোচন কৰে পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে। এই উন্মোচনী অনুষ্ঠানত টীম কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্যবাহী সদস্য, এমএচিৰ লগতে কংগ্ৰেছ ত্যাগ কৰি বিজেপিত সদ্য যোগদান কৰা সাৰ্থে ক্ৰামচাও দেনগাঁৱত অনুষ্ঠিত বিজেপিৰ বিশাল গণসভাত উপস্থিত থাকে। টেন আৰঙৰ পৰা ৰাজীৱ বেৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। আঁচনি গ্ৰহণ কৰা হৈছে। এই আঁচনিবিলাক সম্পূৰ্ণ হৈছে। 10 কোটি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই স্পেচিয়েল পেকেজৰ জৰিয়তে স্পৰ্টছ কমপ্লেক্সৰ নামত দিয়া হৈছে। এইটো উদ্বোধন কৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰাস্তা পদূলি, PMGSY ৰাস্তাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি আছে, সাতখন আঁচনি আছে। সেই আঁচনিবিলাক আজি উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে আজি আমি কাৰ্যসূচীটো ৰখা হৈছে। তাৰ লগত ৰাখি আজি ৰাইজক আমি কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে সেই গোটেইখিনি অৱগত কৰিবৰ কাৰণে আজি ৰাজহুৱা মিটিং হৈছে। আগন্তুক 12 তাৰিখে ডিফু জনজাতি সভা এটা আছে, ট্ৰাইবেল এটা সভাত আছে 12 তাৰিখে। ডিফু এটা ডাঙৰ মহাসভা আছে। ইয়াৰ পিছত 15 তাৰিখে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহি কাৰ্বি আংলং যিবিলাকৰ টেট উত্তীৰ্ণ কৰিছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে এপইণ্টমেণ্ট ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰা হয়। তাৰ কাৰ্যসূচী এদিনতে, একেদিনৰ কাৰ্যসূচীতে নেক্সট কাৰ্যসূচী হ'ব ছয়টা সংগঠন, উগ্ৰপন্থী সংগঠন যিটো শান্তি চুক্তি কৰিছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে অসম চৰকাৰ তৰফৰ পৰা একালীন সাহায্য 4 লাখ, 4 লাখ কৰি তেওঁলোকৰ কাৰণে চেক বিতৰণ কৰা হ'ব। আৰু প্ৰায় 2000 কেডাৰ্ছৰ কাৰণে 80 কোটি টকা অসম চৰকাৰৰ পৰা তেওঁলোকক ফিক্সড ডিপ'জিটৰ জৰিয়তে তেওঁলোকক 4 লাখ টকা তেওঁলোকক অৰ্পণ কৰা হ'ব। আৰু একে কাৰ্যসূচীৰ দিনতে কাৰ্বি আংলঙত 110 কোটি টকা স্পৰ্টছ কমপ্লেক্সৰ যিবিলাক উদ্বোধন কৰা নাই, সেইবিলাকৰ আঁচনি সেইদিনা উদ্বোধন কৰা হ'ব। লগতে chief minister special পেকেজৰ জৰিয়তে যিবিলাকৰ ৰাস্তা বনাইছে, সেইবিলাক উদ্বোধন কৰা হ'ব। লগতে কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা যিবিলাক আঁচনি আমি আনিছোঁ, সেই আঁচনিবিলাকৰ চেংচন হৈছে, সেইবিলাকৰো আধাৰ স্থাপন কৰা হ'ব। লগতে ডিফু ফ্লাইঅভাৰ, ফ'ৰ লাইনৰ ফ্লাইঅভাৰ, সেইটো সেইদিনাতে ভূমি পূজন কৰা হ'ব। একে কাৰ্যসূচীতে। গতিকে 15 তাৰিখে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহি আছে, অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ, আৰু লগতে 28 তাৰিখে আমাৰ ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া এইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং আহি আছে। আৰু তেখেতে ইলেকশ্যন প্ৰচাৰ কৰিবৰ কাৰণে নাহে, তেখেতে আহিব আমাক আঁচনি দিবৰ কাৰণে। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ কপিলীত KSA উদ্যোগত শান্তিপূৰ্ণ অৱস্থান ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী পালন। হাতে হাতে প্লেকাৰ্ড লৈ উন্নয়নৰ সপক্ষে দাবী উত্থাপন কৰি ৰূপায়ণ কৰা হয় ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী। KSA long live, we want justice, no road, no vote, no development, no vote আদি শ্লোগানেৰে আজি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ কপিলী সমষ্টিৰ আকাশ বতাহ ভৰি পৰে। ছাত্ৰ নেতৃত্বৰ লগতে স্থানীয় বৃহত্তৰ অঞ্চলটোৰ স্বাৰ্থত দীৰ্ঘদিনীয়া উন্নয়নৰ দাবীৰ পিছতো বিভিন্ন চৰকাৰী আঁচনিৰ পৰা বঞ্চিত ৰাইজে ক্ষোভৰ স্ফুলিংগ বহিঃপ্ৰকাশ কৰে দেওবাৰে। ইপিনে সীমান্ত সমস্যাৰে জৰ্জৰিত এলেকাত শান্তি তথা সংহতি স্থাপনৰ নামত ৰাজ্য চৰকাৰে গ্ৰহণ দিয়া আৰু নিয়া চুক্তিক KSA কোনোপধ্যে একমত নহয়। এডভাৰ্টিছৰ report, KAT news. Tovar sitame la halong thok roi roi atovar sitame patangte. Lapen ke ring sita ave. Lapen kacharli ahem ta mesen ave. Lapen ke sik doctor along sitame kachepon nang. Lahei ajoine apot pi apotsi latum nanglangkrang ma. Jongsi lason ateng nanglangkrangji lang pulo tangte non kevangji a-Dihu ahut abangke bahut sitame netum la polling pen amatsi netum ke pipedet lason ta kaningje ning hang dotanglo, kachesik dotanglo. Jongsi lason ateng jongsi lam chobai nangningje bom, lapen nangchelangle bom, inglong atok anu le jongsi kethek ave kere ave pu lahei nangchelangrem bom pulote bahut amatsi pithekthedetji pusi netum. Son vanpo, son son nangpipo. Me lang pen chenglok, tovar, mate keduk kelak, tekok tiki honghap hongru atum aphan tame kelang-i atangka aphan abang kedo. Sitame laso arat along abang ahonghap ahongru, amek ave ano ave, lahai atum aphan ke lang thekthe. Lasi non ephrang pen political atum kevang abang ke rong along nangchetokte pulote, sudak pen nangchetokte pulote dak campaign vang longle, lapu-an chot alo neli. Ke dak atok anu kedo arat tangdet apot nelitum ke kelom apirthe tangdet amat nelitum ke kesung thektiklo amat lasi non abang ke, non ephrang pen an abang ke nelitum havar ta nelitum ke an abang ta lohan kachojor, tara atum ke khenru lahai si nelitum ke an abang ta kachojor kacholanglok si nelitum ke gari si kachori yap yap mati. Nelitum ke ha sari alian an kachojor an ta marutin pen Jengkha Kheroni pen kedanglok an ta nelitum ke lapu lok. Ke la vote kejok aphai ke ongdung adim lo. Lasi lapu-an adon do, don 102 bak do. Lasi idon nat ta non anta sorkar pen nangkerap, hala barpi barso kachiti ahemso mate toilet labang nelitum avepin lang idon ta la, number hini la ta nangrap nangpo. Lapen ako adunthu, ring labang ke nelitum jongjung jongjung pen asapsup kachihut alang ju nanglo, labang ke jenten lo. Neli akar-i nai abang ke la school along. Hala non ta ilitum theklong, dak Kandong lapen Rongpama school along sitame. Hem along pensi la osomar atum aphan jinso meme anpin. Athema alanglitum hem pen plastic abong pen lang nangchethai kraipo. Amar ingke hala plastic abong akup chiprak atum abang ke jamrong ta chamche, kitap ta chamche. Hala akup chipche atum abang ke jamrong ta kechampo, kitap ta champo, ingjir titi anpin lo. Lasi la school along labangso nelitum la Jongjung aphan abangke pupedetsi la school aphan abang, la longni longthom school aphan abang ring na lapen domkol sitame nangpivek nangji pusi neli kachiningri atum kangtung pini katnyu. Tung ke lahelo. Karbi Anglong pupelo, isi akhei ke, khei jongsi do nangji pulo tangte longle dovek ni, longle jongsi ave pulote khei ke avelo apotsi, longle kacherai kom along abangke, ne thekpik nang thekthe pu itum chipu nangnelo. Asitin aparty, asitin asong atum sitame la border issue abangke, so kachingvai along abangke, jasemet pet one voice mate lamthe isivet pensi, itum arjapdun thipsi pu nangpo je Karbi Anglong alongle abangke, chimun isi mate inchi isivet ta nelitum pen pithek thek kadokave ta ningje. Bangphutin a-leader atum sitame lapen non kacharibom Tuliram Ronghang akehai atum kejapon a-government atum sitame prapjin pen nanglitum lake dam kevang atovar si kachelang athai kaike amat mesen pen doctor nangketoiji aphan lapen lang abangke dak arat atum aphan lang apang-it-edetji aphan nanglitum sitame ring pen danglok ason ason a kopi a-scheme ma kedo-an nanglitum PHE department pen prapjin pen ladak vanpi nangji. Kali pulo tangte ladak arat atum abangke nanglitum aphan pini dak pensi nangpudun daklo, nanglitum aphan sitame laso government kesengji pulo ta nangtum election chepahai nangpo, laso election along sitame nanglitum aphan ke vote nangpidunde pusi pini atum abangke la an a-value kedo a-vote sitame nangtum aphan nangpi thekthe pusi pini atum pudun daklo. Lasi pini laso amei along pen kepudun kangtung lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame nangtum ta nanglimek nanglangdun iknon, nanglitum ta rat akesung rat akeboi nanglitum sitame nangchefeel dunnon. Pini labangke laso adim pensi nelitum laso ahavar laso arong apam a-playground mate laso apathu aklam along pensi nanglitum aphan sodak pen nelitum hen pen pachinilo. Lapen jongsi nanglitum jongsi la rat atum akemang pechunche pulo tangte kevangjilang apor ke nanglitum abangke laso adim along abangke vote nangkachohangji abangke nanglitum nangkengpak nangkachibi athai ta avedetpo pu abangsi rat atum pudun dak. সময় চাইছো বাণিজ্যিক বিৰতি। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। UCF তথা ইউনাইটেড খ্ৰীষ্টান ফৰাম হামৰেণৰ উদ্যোগত হামৰেণস্থিত ৰংবং খেলপথাৰ দিনজোৰা ভিন্ন কাৰ্যসূচীৰ ৰূপায়ণ কৰা হয় পাম ছানডে। পুৱা প্ৰায় 9 বজাৰ পৰা হামৰেণ নতুন বজাৰৰ পৰা পুৰণি বজাৰলৈ উলিওৱা হয় এক শোভাযাত্ৰা। শোভাযাত্ৰাৰ অন্তত ৰংবং খেলপথাৰত এক বিশাল সভা অনুষ্ঠিত কৰে। হামৰেণ UCF pastor Abu ক্ৰই সভাপতিত্ব কৰা এই সভাখনত হেম্ফু আৰনামক আহ্বান কৰি আশীষ বাণী পাঠ কৰে। উল্লেখ্য যে এই বিশাল সভাত হামৰেণৰ 24টা মণ্ডলৰ পৰা খ্ৰীষ্টান ধৰ্মাৱলম্বী ৰাইজে অংশগ্ৰহণ কৰে। হামৰেণৰ পৰা সুন্দৰকৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। Forum pu, netum mondoli 24 do, an latum kachingrum, isi akachingrum, aningkanvang ta lason palon bom, lasi pining ta netum chingrumlo, mondoli 24 atum chingrumsi ladak Palm Sunday palonlo. Hako ko Hemphu Jisu Khristo Jerusalem a-temple kedam, Jerusalem a-city kelutdam, lapuson rongsopi kelutdam, laso ponmo damsi netum ta pini chingrumlo. Netum procession dolo, New Market pen dak Ronghang Rongbong Old Market, ladak Ronghang Rongbong bol kapathu aklam along netum nangchingrumsi, netum dak isi open air, netum isi pastor, inut a-pastor missionary vanglo, arnam alam nangthanlo, lapen ongdung atum dak lun ta lunlo, lapen lako choreography akekan ta dolo, pen special number kelun atum ta dolo, lasi public atum arnam alam ta arjulonglo, an kadokave atum ta lasonsi arnam pen ahirjume longlo pu netum kroidunlo. Palm Sunday হ'ল যীশু খ্ৰীষ্টৰ জয় যাত্ৰা, temple entry বুলি কোৱা হয়, জেৰুচালেমত সি এণ্ট্ৰি কৰিছে। পাম ছানডে দিনা বহুত মানুহে জয়গান কৰিছে, জয়, জয়, জয় বুলি যীশু খ্ৰীষ্ট প্ৰশংসা কৰিছে, ৱেলকাম কৰিছে জেৰুচালেমত। তেওঁ ত্ৰাণকৰ্তা যীশু খ্ৰীষ্ট হয়, মুক্তিদাতা। তাক জয়ধ্বনি কৰি প্ৰশংসা কৰিছে পাম ছানডে দিনা। ধনী মানুহবিলাকে কিছুমানে কাপোৰ পাৰি দিছে আৰু দুখীয়া মানুহবিলাকো খেজুৰ ডাল লৈ, খেজুৰ পাত লৈ ৱেলকাম কৰিছে যীশু খ্ৰীষ্টক। আৰু যীশু খ্ৰীষ্ট লাষ্ট যাত্ৰা হয় পাম ছানডে দিনা। যীশু খ্ৰীষ্টক সোঁৱৰণ কৰি আছে, যীশু খ্ৰীষ্টৰ কাম আৰু যীশু খ্ৰীষ্ট যেতিয়া আহিছিল জেৰুচালেমলৈ, তেতিয়া বহুত মানুহে আশা, যীশু খ্ৰীষ্টই মুক্তি দিব, যীশু খ্ৰীষ্টই মুক্তি দিব, সেইটো লৈ মানুহ বহুত ফূৰ্তি হৈছে। সম্প্ৰতি কাৰ্বি সাহিত্য পৰিষদৰ অধীনস্থ বন বিভাগ অধিক তৎপৰ হৈ থকা অৱস্থাতো অবৈধ বালি খনন কাৰ্য অব্যাহত আছে। ডিফু 5 মাইল আৰু দিছামাই এলেকাত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ একাংশ ছাত্ৰ নেতৃত্বত টিপি চালানবিহীন এনে অবৈধ বালিসহ ট্ৰাক জব্দ কৰা হয়। জানিব পৰা মতে, NL 074 A 9578 নম্বৰযুক্ত বালিভৰ্তি ডাম্পাৰ ট্ৰাকখন কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ সদস্য তথা কৰ্মকৰ্তাই জব্দ কৰি ইতিমধ্যে চমজাই দিছে বন বিভাগক। ইপিনে দিনে নিশাই অতিৰিক্ত বালি কঢ়িওৱা ডাম্পাৰ ট্ৰাক অহা যোৱা হৈ থকাত নতুনকৈ নিৰ্মাণ হৈ উঠা ৰাস্তাৰ অৱস্থা অতি শোচনীয় হৈ পৰা বুলি ছাত্ৰ নেতৃত্বই সাংবাদিকৰ আগত ব্যক্ত কৰে। News Desk Report, KAT News. Pini kekhang non long arni amatsi, are TP pulo bhanu pu. TP chalana ta ave pulote la kepontang anta chalan dulunde ave nelitum pu isi del labang ke. Lasi hala ajo kepon abang ta chinidedetlo, ajo ke nelitum ta keton sai higire derpo, mek jang nangkok. Lasi anerlo ko-an abang ke thekdun labang nelitum ne adun unpo, ajo abang ke theklongledetlo. Lasi kanghu lo, alang kanghu pule pude kanghu cholo, TP chalana ave pule kanghu si pude po. Athe driver abang ta kethan pachokche pen. Lapen hala keponvek atum ta driver aphansi koi kip lasi labang ke mo hala forest atum le alanglitum aphan, forest aron pen, aron pen paklem ikna halatum le papar. Lapen thu bangso dumper truck forest asaikhi arideng hodai ponthu. Lason kepon pu alam abang nelitum ta khobor ave de. Sitame non son nanglitum lason detect dun pen abang ke nelitum abang ta la-ansi non ansi khobor long-ik pin mati di. Lasi non abang ke nelitum abang nanglitum henang varai lo pusi di nelitum office along pon-ikpo. Lapu na jodi lason illegal dobom pute di. Lapu cherap cheri si ilitum abang ke elongri elongpat punon sot me ilitum cherai thekpo. Ako non nanglitum cooperate pot nanglitum manda choro parlo. Nana labang ke Central Range si ponpo pulo. Oh, Central Range office si. Tap churi-ikpo, soil conservation atum aphan ta choningri-ikpo. La sangti kepon, illegal pen kepon. La atum aphan langdun chari-ik pame nangpo. Lapen KAAC atum aphan ta nanglitum si kasolai nangji alongri lo po, nanglitum le matha pon-ik pame nangpo. Lapen isi pen pudamlo pulote sangti kephur ke lake a-ek ta dokok lapen keme henu ta lahai ta nanglitum si chinilo, kethek keding atum si chinilo. Lake nelitum rong asor ningje veret ta nangnelo, athe rong asor ke nanglitum an ke nangkethek keding ave. Lasi nanglitum si akeme aphan tovar nangja pon-ik nangpo. Lapen pini ladak laso truck abang ke nelitum lapu kejoi padam longlelo, laso to truck aphan bai nanglitum seize-ik vek. Tovar kachesong pen kelong. Lapen non rong isi netum thurpak si la dumper ko-an ta ne keponpon latum sangti gari kanghu ko-an ne ajirding pen netum pini an ke nepdun longlo rong isi chelang pen lapen dak netum Karbi Student Association dak branch osomar pen pu chelang si netum pini nepdun longlo lasi nelitum choningri lapu henlo. Ilitum sir for ranger sir alanglitum an aphan ta choningrilo, forest department aphan alanglitum lahai kacherok tok lahai kachelangji aphansi choningrilo. Te laso arnivang ta adap pen lote sarita kedamlo. Lapu adap anerlo, ajo abang ke kaprek lo, ajo abang ilitum ta la-an thekdundedetlo. Ajo ta damlo ke. Tame nangtum non abang thekdun long ke humpli pho ke laso tovar kai ta damlo. Kalanglo. Ke laso tovar ke kahingno si theklong. Kahingno si theklonglo. Hingno ik laklo. Langpon tame nangli. Lasi nangtum abang ke, laso apot abang ke lahai abang ington nangpo pusi. Ington vek nangpo la, labang ke. Kali pote ingtonte pulote nangtum kaprek kachesong asai. Kaprek kachesong asai ako nelitum dengthu nangkokpo nelitum. Lasi choningrilo, nelitum la forest department ahin aphan ta. আছে অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।